Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira lero mmawa madera ambiri monga Ukatete Forest kumene kunazizira kwambiri ni madigiri 6, 9 kumalingunde komanso kuchiteze. Bwalo la ndege la Kamuzu kunazizira ni madigiri 10, koma kubalaka kunazizira ni madigiri okwana 14. Kuzizira kupitilira makamaka usiku uno komanso mawa. Tiyembekezere nyengo yopanda mitambo komanso yachangululu mawa masana madera ambiri. Tukembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha dera la mpweya olemera limene lakhazikika pa mtunda wa Malawi kuchitisa kuti kwathu kuno kusamakhale mitambo. Usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Ndipo kuzizira mawa madera ambiri monga kunzuzu ni madigiri 12, kuziziranso kulilongwe ndi ku Blantyre ni madigiri 13, kwa Ngabu kuzazizira momverera ni madigiri 18 chimozimozinso mphepete mwa nyanja. Mamawa omwewo tiyembekezere nyengo yopanda mitambo komanso yachangululu kupitilira madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Koma masana kuzafunda madera ambiri monga kunzuzu ni madigiri 26, kuzafundanso kulilongwe ni madigiri 27, koma mphepete mwa nyanja muzatentha chimozimozinso kwa Ngabu kumene kuzatentha ni madigiri okwana 32. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso yopanda mitambo ndi nyengo yachangululu makamaka mchigawo chakumwera, chigawo chapakati komanso mchigawo chakumpoto. Mkuja lachisanu tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso nyengo yachangululu ndi nyengo yopanda mitambo kupitilira madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Za nyengo ndi zomwezi. Munali ndine Alex Chairman. Khala nodziwa, dziwani za nyengo.